Adventure Road Racing Championship, and we have warm-up sessions on this sunny Sunday morning ahead of race 2 this afternoon. And the riders, you can see, are on the Underbone 150 machines. We had an amazing race yesterday, quite a bit of attrition. Only 13 riders finished, but the first 11 crossed the line within 1 second of each other. So Daniel, there's a change, a new look entry list in many respects, but the race pattern seems very similar, doesn't it? Yeah, it's exactly what we expected from Underbones. It's always on the edge, and at the end of the race, it really just comes down to that final turn. As long as you're in the group, even if you're sitting at the back, you have a shot at victory, if not a podium. Yeah, and the rider we were focusing on then, Aditya Fauzi, he's been impressive this weekend all the way through, very quick. And shout out to Racetech 60 for making him and his teammate, and indeed Racetech 60 team owner Vayu Ajit Trilaksana, so easy to spot on the bikes. Yeah, I mean, including himself as well. In performance-wise, they have 2 aces up their sleeves. Like it's unbelievable. Vayu, we know what takes. The win was taken brilliantly, we have to say, by Fahmi Bassam, who got the first corner exactly right and managed to squeeze 3/10 to the line, which is a country mile in Underbone race-winning terms. So Aditya Fauzi getting used to how long he can keep his head down below that little bubble. You can see him just, he's just like trying to peer around the handlebar. Yeah, that's it. Whereas Vayu Ajit, he just puts his head down and leaves it there until he gets to the braking zone. Does take some commitment there. There is Fahmi Bassam, number 222, the race winner yesterday. Just ahead of him, the somewhat luckless yesterday, returning Masato Fernando to this championship. He didn't manage to finish the race. Gesture there. What's that? Keep up, overtake me, give me something to follow, give me a slipstream. But yeah, he was very downcast after that early exit yesterday. Yeah, it's tough on the opening run to have at the end of it. It's not the best way to start. It can ruin the mood. At the same time, it can lift spirits, because now you have to fight even harder. Yeah, just popping out of the slipstream then and going through is Dimas Juli Atmoko, who we've seen go really fast here. He qualified on the front row, I think, a year ago, or it might even have been longer, but Dimas Juli hasn't banked the race results on a consistent basis, despite his speed. He was 6th yesterday, just 0.4 behind the race winner. So perhaps a team change as well for him. He's in Team One for All. Oh, he completely sat up Masato. we both paused, we were waiting for that. Just waiting to see where he ended up. He's just gone completely off. Yeah, and there is Vayu Ajit Trilaksana, who rode brilliantly to 2nd place yesterday. And he's being tracked there by number 96, which is not on my list. Oh no! Oh, wow. Masato Fernando. What is going on? I thought he was still going to be on the bike, but I guess he just couldn't get it turned in time. Yeah. That's unfortunate. But the marshals ever helpful, and indeed one of the paramedics even helping there, I noticed. Pirapong Lubin Peng is at the front of that group. He featured, as he normally does, at the front of the race, ended up finishing 8th. 0.6 of a second behind the winner, which is how it goes here. And just going through at the front of that group there are the 2 Cardinals machines. They finished further down than we might have expected. Faris Putra, the newcomer, finished 9th, and Afif Amran, Fazrul Sham, I was having a flashback to last season, finished 12th. April King Moscado, number 43, he performed better yesterday and came through in 3rd. It's good. Welcome back for April to the podium. We really wanted to see more of him last season, and finally we're seeing April
back to his potential that we know of. Yeah, so he was right up there. Aditya Fauzi getting his head down. Doesn't seem as though he needs a slipstream. And there with the #1 plate, that is none other than Nazrul Izzat Bahouddin. Behind the Cardinals machines there, number 33 is Fares Putra. We had the best of luck here in round 1, but yeah, P5 finish in race 1 is a good way to start for Nazrul. Yeah, I would have thought that was decent. I think he'd have taken that before the race. Today is another day. One thing that I don't know if anyone else has noticed, but Nazrul's number has changed. Yes. It was that big white #1, and they've reduced the size. Yeah. Yeah, when he was in free practice, Daniel was referring to in free practice on Friday, he was carrying a huge #1 on the front of that Yamaha. But Aditya Fauzi continues to make his own way at the front with the two Cardinals machines behind him, just having a look at each other. This is just a warm-up session, 10-minute warm-up session. The checkered flag is out, so this will be the last time round for Fazrul Sham and for Fares. Fazrul finished 12th, so got himself practice in qualifying. So once again, Cardinals have got two really strong riders in for the 2024 season. It's number 11, Fazrul, number 33, Fares. And those bikes with that gorgeous blue colour and the yellow wheels, also very easy to spot. Always feel is the top of the course. You can see that's a good shot there that that shows you the gradient here. People often talk about Chang International as a flat circuit, and it certainly doesn't have huge elevation changes, but it does have some interesting crests, particularly the one that goes from turn 3 to NH Putra. But it was his teammate Fahmi Bassam who took the honours yesterday. So as you can see, it's the lightest of breezes at the moment. The sun already beating down on the track. It is going to be really hot and really challenging this afternoon. So it was Dimas Juliet Mok, Waiwaji Trilaksana, yesterday's P2 finisher, was 4th, 5th Afif Amran, 6th Fares Putra, 7th Fazrul Sham, both of those for Cardinals, and Aditya Fauzi, who had made a brilliant debut in this series, was 8th. 9th with Husni Zainal Fauzi again for Yamaha LFNH Putra. Pirapong Louis Bumpeng, Team One for All, was 10th. 11th, defending champion Nazrul Izzat Bahouddin. 12th, Fahmi Bassam, yesterday's winner. John Emerson Ngito was 13th. 14th, April King. 15th, Gupita Krishna Wadana. 20 on the starting list for the P15 was Hafiz Fazrul Rashidin, Giancarlo Maurizio. Giancarlo did 2:04. Shafiq Rosli, we know he's capable of finishing a lot higher than 18. Gentle run out for him. 2:04 was his best time. Rekat Yusuf Fadila 19th and 20th. Sure if he actually completed it. That was Masato Fernando. There are the results that I just read off the timing screen. So Masato Fernando still not quite got everything, all his ducks in a row. Let's hope for better things for him in race 2 this afternoon. We're looking across there at the hotel known as the Brick Box, which has cozy little rooms populated by lots of the media. Anyway, we're going to take a short break. We're at Chang International Circuit for warm-up on Sunday morning for round 1, and race 2 this afternoon coming up
of the Asia Road Racing Championship. We'll
Welcome everyone. We are live at Chang International Circuit. It's Sunday morning warm-up for all 5 classes for this round 1 of the 2024 Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship. This is the 3rd warm-up session of the morning for the AP250s. And lots to look at and lots to talk about here of CBR 250 RRs, which were basically made for racing. And they are joined this season for the first time by the Yamaha R3. So capacity difference there, but very different tuning. And as you will see from the performance, probably from this warm-up session, but definitely from practice, qualifying and the race yesterday, that the lap times of other different motorcycles and the equalization in performance has been achieved in a number of ways. A-Racer is the electronics partner who supply ECUs, so they have a big role in equalizing the performance. But other changes, primarily to keep costs down, have been that you have to stay with the standard subframe, whereas before you could change it, so that had a cost implication that the big teams were able to take advantage of. And the exhaust system needs to be steel, except for the muffler, which can be titanium. They have quick shifters on the bikes this year, which is a new thing. Kawasaki's there, and indeed I can see 3, not 2. They're about 20 kilograms heavier by virtue of that inline 4 engine that's powering them. And that has been presenting some interesting challenges, especially on the brakes and the corner exit. So on your screen there, the number 36 Yamaha R3 has aboard it yesterday's race winner, Ferozi Torakatula. Brilliant race from him. He was threatening last season. In the second half of the season, he really started to come good, and he's looked good through 3 practice, qualifying, and absolutely fantastic in the race to take a win by 0.15 of a second yesterday. But listen carefully and see if you can hear the Kawasaki R25s as the trackside microphones pick them up. And there is Victor Racing. That's probably Longnan Zhe, I think. It's probably Longnan Zhe, the Chinese rider who unfortunately has left the track. I beg your pardon, that's Wang Jiadong, Chinese newcomer to this class. Wang Jiadong's been making really good progress since he came in. This class is packed full of world-class riders, and so to come in new from a country where motorcycle racing is anything but a big sport, into sport at this level is fantastic. And so we've been admiring the work of Wang Jiadong and also Shun Chengjiang and Gao Jiang, who off and did not finish yesterday. Oh, sorry, he did finish, but only after remounting his bike after a last corner coming together. So he'll be hoping for more things. He did look likely for a podium. And that's the number 65 Honda at the front. Here is the number 14 machine of Rayar Makasuba, who is on Pitts Bike One Way JRT Tech 2 Yamaha. So it's good to see Pitts Bike coming into this category. Previously we've only seen them in underbones. So Makasuba finished 19th yesterday. So another rider who's come in and making progress. So there's a good shot of the machine of Longnan Zhe, the Hong Kong rider who is in again in this category. And a rider making really good progress. Hong Kong is quite near Zhuhai. In fact, it's very near Zhuhai, which is on the mainland in China. It's only it's less than an hour's run across
from Hong Kong to Zhuhai. So he will be at 51. Another new entry. So that's for SDG Hark Pro. That's Alfonso Rey Santos Daquigan, to give him his full name for the team. SDG Hark Pro Honda. And on your screen there, number 41, Irfan Haikal this season. So Cal Vietnam and Irfan Haikal hopefully have made up after yesterday. Fonzie goes through there. So a whole load of Hondas on your screen. We haven't had a look yet at Aiki Iyoshi, who was the best of the Kawasaki's yesterday, the quickest of the Kawasaki's, even though he didn't finish. But Aiki Iyoshi, I had a chat with him after the race yesterday, and we saw him go hurtling off straight at the end of the long straight down to turn 4. He went straight on, and what he was saying was quite interesting. We do have these 3 very different motorcycles in this category now, but the 4-cylinder inline Kawasaki is about 20 kilograms heavier than the other bikes. Checkered flag is out for the end of this brief warm-up session. As we look at, there is Aiki Iyoshi running together with Ferozi Torakatula. So some great development work being done by Aiki Iyoshi. It's a shame that he discovered the braking problem the hard way yesterday, but with a tweak, hopefully he'll be up with the leaders this afternoon. Because in our fantasy land, we'd like to see a 1-2-3 between the 3 different manufacturers, and that's because we're unbiased. And they're running together, the 3 Hondas of East NJT Racing Team, Piawat 188, Warrit number 27, and Watcherin number 25. Warrit had the best result of those guys yesterday. He finished 6th on those immaculately prepared Hondas. They're doing really well. It's a good team. They've got a new sponsor in with Thailand's national oil company, PTT, which hopefully is bringing more resources to a team that has really impressed us over the last 2 seasons. So we're looking for more great things for them. As we wait for the last, and it's been a great partnership for a long time. We're also celebrating a new partnership with Indian Oil, the national oil company of India, who are going to be fuel suppliers not only for this season, but for 3 seasons. So there, fastest in that warm-up session was Ferozi Torakatula, yesterday's race winner, 152.886. Araya Gaska, his teammate, was 2nd, 3rd, Kianda Ramadeepa, 4th, Sharifuddin Azman, 5th, Cal Vietnam, 6th, Surjan Atna Firdaus, 7th, Tong Am Pu, who also performed yesterday, and Hu Tri. So strong performances from the Honda Racing Vietnam riders in this year. This could be a breakout year for Vietnamese racing. Moving on to P9, any moment now. Santos Daquigan for SDG was 11th, 12th, Aiki Iyoshi 13th, Warrit Tongnopakun 14th, Watcherin Tubtimon, and 15th, Deandra Trihardika for Motor Sniper Manual Tech. And 16th was Pacharagon, 17th, Kevin Quintal, 18th, Muslim Paramban, and 19th, Gaozi Ang for Team One for All. The Chinese debutant Long Nanze for Victor Racing was 20th, 21st, Freyar Makrasuba for Pits Bike One Way, and there was no time recorded for Shuncheng Jiang for TY Antares Racing Team. Also no time recorded for Wang Jiadong, who we saw run off the track. I'm not sure if that was, I think it was a mechanical problem early in that brief 10-minute session. So that's the AP250s done for their warm-up session. We've got 2 more to go.
We've got the Supersport 600, another gripping and fascinating contest yesterday afternoon, and we're greatly looking forward to seeing what pans out this afternoon. That we're going to be back with them at 10 o'clock local time for a 15-minute session. So catch up with all the news, the action and insights from Supersport 600. So don't go anywhere, stay with us. We are here on Sunday morning at Chang International Circuit for round 1 of the Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship. They unleash the peak performance of treasured cars. Drive anywhere with confidence. Feel the excitement in your heart. The highest quality engine oils in the history of Idemitsu. Idemitsu IFG7. Flagship engine oil nano-tailored for high-precision engines. Enhanced performance in 7 ways with super protective septic guard technology, the accumulated wisdom of oil experts. Anti-power loss nanotech keeps your engine performing at its peak for extended periods in harsh conditions. Beat the heat. Idemitsu IFG7. There's a bit of a challenge, a different challenge for you guys to face. So, how has it been so far for you? This year we need more work. The regulation the regulation is not good for us because the RPM more shorter, so we need to push more in the corner, and then for the race this afternoon I will fight for get the first place. Yeah, thank you. Do you find it harder now that there's only you and Kendra instead of 3 riders in the AP250, or is it still the same type of fight? I think 3 riders more easy because in qualify we can help each other. Thank you so much, Arjun. Good luck for the final race this weekend. Some good insights there from Herjan Atner, and good interview by Daniel, saying, well, giving direct evidence that the changes to the regulations we were talking about in the AP250s are working, because it's making the Astra Hondas, who were so dominant last season, taking the first 3 places in the championship, it's making them work a lot harder
So that's good to see. It has definitely evened out the competition. In just a moment or two, we will have the next session of the day, which will be the Supersport 600s. But before we get into that, let's just here, then come along at 11 o'clock and join the party. It is a really fun occasion. There is some shade there, as you can see, in pit lane, so you won't hopefully get too overheated. But come and meet the riders and other people like us from the commentary team who will be milling about there. And so coming out onto the circuit now are the Supersport 600s. This is a 15-minute warm-up session for them. And a very different look for the Supersport 600s in 2024. A lot of riders have moved out of the series, such as Soichiro Minamoto, who has moved up to ASB 1000 as a thank you and reward for winning the Supersport 600 championship last year. His rival, who he beat only narrowly in the last round of 2023, Karolidin Paui, Super Kip, has gone on to which in the following warm-up session, which will be the ASBs. So that means we have some exciting new riders here, such as the number 49 there. That is actually not a rider in for the season, but he's replacing the injured Andy Muhammad Fadli for Yamaha Racing Indonesia. That's Ray Matsuoka, who has ridden for Yamaha Racing Indonesia before. And we wish a fast and full recovery to the much missed Andy Fadli. We hope he'll be back for Zhuhai, or at least as soon as possible. Andy, of course, was the 2022 AP 250 champion and then moved into 600s for 2023. And talking of 23, the 23 on the front of that Yamaha Techni Racing Team R6 is McKinley Carl Paz, who is a 2019 Underbone 150 champion. He's been away in World Championships and is back in Superstar. He's got Ray Matsuoka just behind him, and just behind him is one of the most exciting newcomers, one of the most exciting riders, young riders indeed, from Indonesia, and that was the number 54 Veda Ega Pratama. Moving on to exciting Thai riders, this is Kiatisak Singapong. Kiatisak has been going well all weekend on his debut season in this class. He finished 7th, 5.2 seconds back from the winner, but really good opening performances from Kiatisak. Back there with number 23, McKinley Carl Paz, Duoka. Daniel is in the paddock with some, so we're going to go down to Daniel, who's got more insights for us. So we're down here at the JDT Racing Team Garage with none other than Mr. Steven, the team principal of JDT Racing. So we want to ask, yesterday we noticed there was an issue with Hafiz's bike at the start, and it caused him a DNF. So can you give us some information on what possibly happened that time? Well, we did a thorough diagnosis last night, and after we got the telemetry report checks, we found out that we had problems with cylinder 1, where the lambda sensors were reporting that we lost combustion, you see, on cylinder 1. So there was a loss of power. So after a few laps, Hafiz tried to complete the race, but he decided to come in, you see, yeah. So right now, what has been done to the bike to try and improve the setup, perhaps, or is it just repairs done? What the crew has done, they've worked overnight, and we've changed a completely brand new engine, you see, and hopefully we perform well today. Thank you so much. We look forward to seeing the bike back out on track. Good. Seen that there's a very simple, although not particularly cheap solution, which was to put a completely new engine in.
That would have needed to have been signed off by technical control, who monitor these things very closely. We're back there looking at Veda Ega Pratama, the slightly built young Indonesian, really getting to grips with the Honda CBR 600 RR. And as our colleague Des Corkill said yesterday, got a month till the next season, so what he needs is plenty of stake and lots of time. Pleased to see him come back after his scintillating performances in round 6, the final round last year in December, which helped Soichiro Minamoto, his teammate, secure the championship. So his reward is a ride this year, and Apiwat, a rider now, I would say, at the peak of his powers. He's got this combination of sheer speed, the aggression that he's always had, and the experience and maturity now to keep a cool head and know when to strike. But there he is, sliding up gently, giving Veda Ega Pratama no choice but to let him through. At turn 3, Veda Ega will slot in behind him. Apiwat takes a look back, just to remind the young Indonesian that this is Apiwat's home, and he shouldn't be so impudent as to try and follow him. So he'll get Veda Ega will get a useful lesson, at least for a few corners, from the brilliant Thai rider Apiwat Wongthananon. So happy to see him back in this championship. He thrilled us for 2 seasons in ASB 1000, 2019-2022. He was in World Championships in 2023, and now he's back. And supremely fast. He won by 2.5 seconds yesterday from Helmi Asman. Helmi was close to him for a while, for quite a lot of the race yesterday, but seemed to have shot his tyres in his efforts to keep up with Apiwat. So let's see what happens this time around. And while we're, as he failed to finish yesterday, he got in a little tangle and went off. It was a racing incident, so nothing untoward, just another piece of bad luck. And let's talk a little bit about that rider there, the number 89 Yamaha Indonesian rider, Wahyu Nugroho. For me, he is the rookie of the class for Supersport 600s, and that's saying something given the company he's in, including Veda Ega. Wahyu Nugroho, another rider who stepped up from AP250s for this season, came within 0.005 of a second of scoring a podium on his very first race. He was just bettered by Astra Honda's Adananta Putra. So there he goes. It's no surprise, looking at the timing screens, to see that it is Apiwat Wongthananon at the top. His teammate McKinley Carl Paz currently second with a 1:39.649. So it seems like McKinley Carl Paz, that's better than the race times that he recorded yesterday. He seems to be making progress. And the promising Wahyu Nugroho, third. There's Ray Matsuoka, who's in for Yamaha Indonesia for the injured Andy Fadley. He finished a little way back, some 28 seconds back. Just mentioning the rotten luck of Azroy. There he is on your screen, followed by his teammate Helmi Asman. What did you make, Daniel, of the performance of these two Punshu Hondas yesterday? Yeah, I think both Azroy and Helmi, they performed as we expected them to. They're some of the best in this class, and they work really well together. And it was really unfortunate that Azroy couldn't finish the race. I mean, it was a pure racing incident. And yeah, Helmi in Park Permit, he immediately asked where was Azroy, what happened to him, because
I think Helmi was expecting Azrai up there with him. So we'll see. It's a new race day. We'll see whether or not they can run as a duo again. Yeah, and Helmi faded behind Appy White in the later stages of the race. I was putting that down to just the amount of the effort he put into... Very well from the start, whereas Helmi just had to keep on trying to push, especially with no help at all. So would have made it a bit tougher knowing how quick Appy White has been. Yeah, that's right. So yeah, really imperious performance from Appy White. So I was saying a few moments ago, he does seem to be a rider at the peak of his powers now. I'm not sure how old he is, but I've known him for 13 years now. So he's approaching 30 if he hasn't reached it yet. But he's really in that sweet spot where he's got lots of experience, and yet he's still got the fitness and the aggression that he needs to... The top in every session, so big shout out to Xia Juntong and Victor Racing. Yeah, he continues to make progress. That is really good to see. He'll be at his home race in just, I think, 4 weeks from now. And Tanat Longpliao, there's some really good rookies here, isn't there? Kiatisak and Tanat for Thai Honda, as well as Wayu Nugroho, who's I think he's got our unanimous vote as the rookie of the class so far. The championship here at Chang International, he would be really competitive. But of course here he's got lots of riders with World Championship experience to get after, which is good for his development anyway. And he's such a positive character that I'm sure that's how he sees it. I think that's what it's about. Like, yeah, you've got all these great big names in this class, and that could be something that people take as demotivating because it's tougher. But if you look at the positive and think that I can learn from the best, watch how they ride and improve myself, then you will make the most of it. And Xia Juntong truly has. Yeah, absolutely he has. Appy White retained his dominance by topping that timesheet. I think free practice 3 was the only session this weekend that he hasn't been at the top of the timing screens. As we watch the trees baking in the sun there, and there it is, his best time. Appy White's was 1:39.188 for Yamaha Techni Racing Team Asia. His teammate, decent warm-up from him, McKinley Carl Paz, was second, just half a second down. Helmi Asman was next for Idemitsu Bunsu Honda. Wayu Nugroho, we were just talking about for Yamaha Racing Indonesia, was 4th. 5th, Adinanta Putra, who finished 3rd yesterday. Azrai was 6th. 7th was Kiatisak Singapong for Honda Racing Thailand, just ahead of his teammate Tanat Longpliao. Another one of the most exciting rookies in this class, Veda Ega Pratama, was 9th. 10th was Reza Danica Arens. Didn't spot him on screen in that warm-up, but he did a 1:40.4. Ray Matsuoka, stand-in for Andy Padley for Yamaha Racing Indonesia, was 11th. And 12th, we were just talking about Xia Juntong for Victor Racing Team, continuing his improvement in this category. So we have one more warm-up session to come, and that will be a 20-minute session for ASB 1000 coming up. Lots to talk about there. We've already spoken to the team principal at JDT, who gave us some interesting insights, but there was plenty more to talk about in a really dramatic and exciting race that had us jumping up and down in our seats in the commentary box. So stay with us. We'll be back at 10. We just checked local time, 10:25. So in about 8 minutes from now. So don't go too far away. And if you're on your way into Chang International Circuit, we'll be glad to see you, because at 11 o'clock we'll have the pit walk, which is a great opportunity to come in and take some pictures with the riders, get some merchandise, and as I assured people earlier, the pit lane is in shade,
so it is really hot here. But do come along to meet everybody here on the pit walk. Okay, don't go too far away. We'll be back with the warm-up session for ASB 1000 very shortly. You're with us for Sunday, race 2 day at Chang International Circuit for round 1 of the Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship.
You are joining us at Chang International Circuit for the final warm-up session of the day ahead of race 2 this afternoon for the Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship round 1. And coming out first, as he often does indeed, was Lachlan Epis for Evolution Sports on the number 83 BMW. And now joining the track is the very distinctive and indeed the sole Ducati in this championship, that of the JDT machine of the number 55, Hafiz Sharin, who's got faster and faster through this weekend, but had a problem with electronics. If you saw the interview Daniel did with the team principal just a few minutes ago, there was a problem with the sensors on cylinder 1. Yeah, it was unfortunate. They were losing combustion, and yeah, that's just unfortunate for Hafiz. But they've got the bike sorted out now. Mediums on Hafiz's wheels. So let's see what the morning session brings us. Yeah, he started the race with mediums, didn't he, yesterday, having experimented with various combinations. I can tell you because I still have the tyres. Yeah, mediums. Yeah. Yeah, we saw him last in qualifying with the soft rear, I think it was. Yeah. That was the last that we saw a different variation. He did hard front, soft rear at one stage. He did, yes. Yeah. So he's gone with the recommended tyres for this class. Tyres are new for this season. Dunlop continuously developing the tyres that are used in this championship. And what they learned from this championship is, a hand out there from Hafiz, sits up. That wasn't a good look. I really hope it's not the same issue again. It looked like Hafiz coming out onto the straight there. Yeah, he's only cruising, and that's not what you'd expect from warm-up, unless he just wants some track space. Perhaps we're getting too jumpy. It definitely looked like there was an issue there for Hafiz on the exit. I think he's going to try one more time and see whether it's still there. But it definitely, when he got on the gas there, you could see that the bike wasn't really pulling at one point, and yeah, he's trundling down that straight, isn't he? I think this will be Hafiz going back straight to pit lane to try and figure out what the issue was. I truly hope it's not the same thing again. Yeah, as the team principal told you, they've put a new engine in. There's nothing that we can spot right now. It's just that just when he opened the gas there onto the straight, you could see he had to back off there. Yeah, he'll surely come in. There is an issue. I truly hope they manage to fix it before race time. So we really want to see Hafiz going the full race distance. Yeah, I mean, just for the first 3 corners, he looked very promising and really aggressive and looking for it. But he's coming in. Let's hope it's something that can be discovered in warm-up and fixed so that there's no problem for the race. But there's Zakwan Zaidi. He worked really hard in yesterday's race 1, eventually coming through to finish 3rd. But he put a lot into that victory. Just ahead of him, Nakarina Tirapuvapat, who did an absolutely killer qualifying lap to clinch pole position, but faded during the race, ending up 5th, almost 4 seconds adrift of the winner, more of which in a few moments, no doubt, if he comes out for warm-up, is the winner was Aslan Shah. And what a race that was, Daniel. Yeah, it was brilliant. It's Aslan's. I love Aslan's patience in that as well. He said that he made a few mistakes early on, and he straight away realized he needs to slow it down for a second, slowly build it back up, and he really chased Andy down at the end.
Yeah, and the style of riding was notably smooth, wasn't it? Yeah, it's Aslan is an aggressive breaker. He's always been aggressive on the throttle, but he's managed to pace himself so well and still make some brilliant lap times. Yeah, I mean, there was contrasting races coming back to the Honda Asia Dream Racing with Astemo bikes that we're looking at on screen now. Zakwan improved during the race, and Nakarin's performance deteriorated. Do you think Nakarin, we know, is rookie in this class for this season? Was that just a race distance thing? I mean, we know that he has done work on thousands, so maybe it's just the way he manages the tires. Maybe he's still getting to grips with that. Because pace-wise, in a single fast lap, we know Nakarin has it. He's broken the lap record. He's brilliant. So maybe he just needs to manage it better for race 2. Yeah, and we're 7 minutes into this qualifying session, and haven't mentioned the defending champion yet, Markus Reiterberger, who's on the number 28 BMW, of course. Slightly new look, a little bit more of a menacing look in that colour scheme for 2024. But he was 6th yesterday. He just couldn't get on the pace for whatever reason, unlike Aslan Shah Camaruzzaman. Similar colour scheme, of course, as they are teammates, but an absolutely fantastic race. It was the patience, the tidy riding style that we saw from Aslan yesterday. It was really, really impressive. Soichiro's just clocked in at 1:36.078. It's the first time that we've seen the Yamahas pop into the top 3. Yeah, Kazma on a 1:37.8. And again, we keep looking at the top speeds of these machines, and the Yamaha is just a long way down, and on a speed circuit like this, it's a really difficult disadvantage to overcome. Yeah, it's really that. I mean, we know the quality of Kazma, we know the quality of Soichiro. It's just lacking that top end that everyone else has improved on. It was the BMWs who were really locking in the top speed numbers, and then Honda really caught on last year. Yeah, we're seeing 300 kilometers per hour from the Hondas and the BMWs, and I think it was in qualifying we saw 305 point something from the Ducati. Yuki Kuni he's had a really good race yesterday. Just lost touch as we got about 3/4 through the race. Yeah, really good quality ride from Yuki Kuni again. We saw him right at the end of last season here at Chang International, and he was decent then, but still injured. Now he's recovered, and he has to make his way with some really esteemed company. Here is Kazma Daniel, number 27. Kazma always very easy to spot with that pink lid on. Yeah, although he used to be even easier to spot because he was near the front of the of the field. So we really are willing him on to better things here, because we know his quality. You can see that Kazma is trying the soft option rear, hard option front. So I think Kazma trying to figure out every way to try and get an advantage where he can, so yeah, he can be closer to the top. Yeah, also with a soft rear here is the rider on your screen, Osama Murray, the Yemeni rider, who's brought quite a few viewers and followers to the Asia Road Racing Championship. So good morning from Chang International Circuit, and welcome to you guys. We hope you enjoy the race this afternoon. Another soft rear then on the back of the BMW of Lachlan Epis, who was the first rider out and seems to be putting the work in, as he always does.
Here goes Chip Nakarin into turn 12. 5th fastest so far. The riders at the top are all on 136s, so not quite on race pace. Andy Farid Istihar was brilliant again yesterday, but had no answer at all to what the mugging that he received, the gentlemanly mugging that he received from Aslan Shah. There was nothing untoward about it whatsoever. It was just a brilliant, brilliant move that gave Andy no option but to back off so that he could stay on the track and claim 2nd place. But he led for most of the race yesterday. But we know his brilliance, and he will have learned from that mugging yesterday. Right, he will not get, if this situation, same situation was to arise in race 2, you can bet your bottom dollar that Andy will stick on the inside and make sure that there's no room for Aslan to come in. Yeah, and he did it to Marcus Reiterberger last season, which Marcus didn't take too gladly, as I recall. It's been a payback for Aslan serving to Andy. So it could be, yeah. So yeah, karma is alive and well here in Thailand. Here's Andy now. A few things we can note about Andy is from the get-go last season, he was fast. And another thing that we know for now for sure is when he's in the lead, the pressure doesn't get to him. He can pull a gap and he can maintain it. Yeah, he is a really complete package as an international rider. Andy Farid, lots of World Championship experience as well. I mean, you're struggling to find people in this class without international experience, actually. I think right now it's the top 8. Everyone in the top 8 has been in the World Championship somewhere. Yeah. Here's Yuki Kuni now. Yuki, an excellent rider. He's fighting so hard yesterday. I think maybe he just ran into grip issues right at the end there. He went in the battle as well. It was just hard for him to fight back for his positions. But Yuki, what a star performer he's been, and SDG can be very proud of the rider that they have for this season. Yes, indeed. His comments yesterday, I thought, were interesting when he talked about his performance in round 6, 2023. He did refer to his injuries, but he also referred to still feeling pretty heartbroken about Haruki Noguchi. And you can see, if you look closely under that number 92, there is a Noguchi sticker on that bike, and a Noguchi badge on his chest as well. And on the back of his helmet. Oof, big moment there. Yeah, that's the second little slap he had on that lap, so yeah. Off he goes. But more than 6.5 minutes remaining in this 20-minute warm-up session for the big bikes. There is Marcus Reiterberger back out, just on an out lap now. He's done a 35.6, which is good race pace. That's the fastest time recorded in the session this morning, and he will definitely be looking for something better than the 6th place finish. So dominant last year, after really the first round at Chang International, when I think he scored 4th and 5th places. 6th place, without looking, was probably his worst ever finish in ARRC. On the previous topic of Yuki Kuni, there's actually one video on social media that I saw went around where Yuki said that the Noguchi sticker on the back of his helmet, he said he believes that Yuki is still there with him and he's pushing him along to get the best results that he can. And it's really nice touching words from Yuki. And yeah, the whole team that they have there in SDG is like one big family. Yeah, absolutely. So here's Marcus now, big wheelie as he goes out.
So who's he got behind him now? Yeah, it's a Yamaha. Yeah, it's one of the Yamahas. So we could see speed comparison. Another interesting thing, a lot of riders are testing that soft option rear, and that's surprising because the temperatures today are forecasted to be quite a lot higher than yesterday. There we go, Cosmo as well, that we saw with the soft option rear. So if, my guess is that maybe those who were running medium yesterday thought, I've had plenty of grip at the end of the race, maybe I should try the soft tire, maybe I can get an advantage, but that would be a risky move. They didn't really have time to do a full race simulation on those tires today. Yeah. So. Yeah, that's soft tyre for Kazma, and it's going to be hotter today. There's less cloud cover, isn't there? Yes. So track temperatures could be in the mid-50s or even hotter, at a guess. Yeah, I mean, yesterday the track temps were looking around 49, 50 degrees Celsius. Air temperature about 35, 36. Today it's forecasted to be well in 37, 38 degrees Celsius. So track temp can be anywhere between, as you mentioned, mid-50s to possibly 60. Yeah, that Yamaha running a hard front. And I had a chat with Pasowit yesterday, and he had braking problems, which he put down to the hard compound that he had. He's going to go harder today to an H2. So it's really interesting. That, of course, for a Honda rather than a Yamaha. Potentially, maybe it's because Pasowit probably he knows the conditions. He's familiar with the conditions that are coming up later, and maybe he thinks that will allow him a bit more grip towards the end. But it's a bold move. I think either going harder or on soft option, it's going to be a risk, but either one might pay off. Yeah. Zappan continues on his way. Osama Murray didn't finish yesterday. Had a couple of technical issues with that Yamaha R1, and there is Pasowit. He's running with the recommended mediums for now, so perhaps finding another solution to the braking issue he was experiencing. But a very promising rookie in 2022. Suffered a lot of bad luck and some even worse injuries. But he's back and he looks calm, positive, and he's pretty quick for leaving proceedings yesterday. He recorded a late 1:35, so his pace is okay. Yeah, Pasowit he's lapping around well. It's just I think we just need to see him get a bit more comfortable for this season, and should see him closer to the top. Yeah, I'm looking at Marcus's pace compared to yesterday. It's about the same, but it's a good race pace. So he just needs to somehow put the whatever was bugging him yesterday to sort that out, and that is. That's Andy, is it? I think, yeah, it's Andy gone down. That was nothing too serious. Looks like a clash with Cosmo Daniel there. He just scooted across back onto the straight. He's getting back on. Looks like that right clip-on is drooping a bit. He should be able to manage it back to pit lane, and he's got a few hours to buff out that damage as we see him go down. Just also, yeah, Cosmo wasn't involved in that. Just Andy going down by himself, and Cosmo couldn't avoid it. Yeah, target fixation again. It's surprising how often we see that, isn't it? And it's funny because that's big wobble there for Nakarin, I think. But yeah, and it's because target fixation is one of those things in training. They always tell you do not do target fixation. That'll mess you up, but it's inevitable. Everyone's human. Yeah, and we're talking about some of the best riders in the world here, and they still do it. Yeah, it's kind of irresistible, isn't it? So that's Nakarin now. Big moment on the brakes there just now.
Yeah, he'll be looking to put together a much better race. He was so fast at the beginning, made a great start from pole position, and led for the first few laps. So Honda Asia Dream Racing with Astemo, 3 bikes in the superbike class, which is terrific. Nakarin for Thailand, Andy for Indonesia, and Zakwan for Malaysia. And all of them under the watchful eye of team manager Makoto Tamada. So as we've seen in other teams, there is lots of international crossover. So Nakarin has a look at the back of Lachlan-Epus's BMW as he comes through for the last time in this warm-up session. The next time we see these bikes out on track will be later this afternoon. ASB 1000 is scheduled to start at 15:50, 10 to 4 this afternoon. It will probably be a little bit hotter, certainly on track anyway, at that point. Somebody hoisting a wheelie over the line there. That is Yuki Kuni. Just looking at the timing screen, Soichiro on the last lap he did manage to get a faster lap time below 36, so 1:35.985 for Soichiro Minamimoto. Yeah, that's a promising session from him. He was 13 seconds behind the winner yesterday, but it is a learning experience for him. And we'll take a look at those warm-up results in a moment, as I sense the crowds gathering around us for the pit walk. One of them being my daughter, who just popped her head in to see if we were ready for the pit walk. There it is. Oh, a little bit more breeze there than there was this morning. Wind can be a factor there, but I really don't think it's going to be today. Yeah, I think with the heat that we've been having, it's should be no issue in regards to wind. Yeah, so there are the results. Defending champion, but the rider who finished 6th yesterday, Markus Reiterberger for TKKR BMW, was fastest today with a decent 1:35.219. Next up was the rider who will start from pole position this afternoon, Nakarina Tirapuvapat for Honda Asia Dream Racing with Showa. Yuki Kuni was 3rd fastest, 1:35.8. Soichiro Minamimoto, we were just talking about, was 4th. Andy Farid Izdihar, who had that late crash in the warm-up, was 5th. 6th, Aslan Shah Kamaruzaman. Don't read too much into that. He has a different suit for race time this afternoon. And Zakwan Zaidi, who had an impressive race yesterday, was 7th. 8th, Kazma Daniel for Yasma Techni Racing Team Asia. And 9th was Lachlan-Epus for Evolution Sports on the BMW M1000 RR. Paswit Titivarak, who had some struggles and didn't finish yesterday, was 10th on a 1:37.3. Osama Murray was 11th for Victor Racing Team. Chiao Yu Zhou was 12th, and 13th after not even one meaningful lap was Hafiz Sharin for JDT Racing Team. Hopefully they can get that Ducati sorted out, because Hafiz is due to start from the outside of the front row this afternoon. That's us done for the warm-up sessions this morning. We're going to head towards pit lane for the pit walk to meet a few people, take a few selfies. So please do join us for that. And as you can see from that shot, pit lane is in the shade, so don't worry too much about that. I've got no protection on the top of my head, so that's going to be important for me, and that makes me easy to spot if you want to come and say hello. But we will be back for race 2 this afternoon. Honestly, every race 1 yesterday was phenomenal, so do join us at about 12:30. We'll be starting with the TVS Asia 1 make at 12:35. Daniel and I will be joined by the maestro of the mics, Des Corkill. So do join us for there. Come and meet us, join us for lunch then, and we will see you back here at 12:30
this afternoon in about an hour and 40 minutes from now. This is round 1 at Chang International of the Idemitsu FIA Major Road Racing Championship. We'll see you for race 2 this afternoon. Idemitsu engine oils are precisely formulated for meticulously engineered Japanese car engines. We are committed to delivering optimal performance. We fulfill this commitment through 5 ultra-protective benefits known as Quintec Guard. They unleash the peak performance of treasured cars. Drive anywhere with confidence. Feel the excitement in your heart. The highest quality engine oils in the history of Idemitsu.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมรวมไปถึงทุกๆคนที่อยู่ที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับสาวสวยสุดพิเศษตรงนี้ครับ สวัสดีนกเบียร์จวอยด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่รายการ Asia Road Racing Championship นะฮะเรามีสาวสวยแล้วก็เป็นน้องที่แบบว่าวันนี้มาในลุคที่มาทำให้พวกเราได้มีความสดชื่นแจกความสดใสแน่นอนเลยครับ น้องเบียร์ครับถามนิดนึง ค่ะ เคยมาสนามช้าง International Circuit ไหม นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกเลยใช่ปะ ค่ะ ใช่ มา ดูน่าตื่นเต้นมาก ใช่ไหม ค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวเราจะพาน้องเบียร์เดินไปวันนี้เรามีรายการการแข่งขันที่มีนักแข่งไทยลงทำการแข่งขันหลายคนเลยนะครับ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเบียร์เดินไปตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็เยอะมากๆเลย ได้ ไปะ ค่ะ เราเดินดูบรรยากาศนะครับผม โอเค ช่วงนี้บริเวณนี้เราจะเรียกกันว่าพิทเลนจ้ะน้องเบียร์เนี่ยครับ อ่า แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยครับมองเข้าไปตรงนี้จะเป็นพิทบ็อกพิทกราดที่มีเหล่าบรรดานักแข่งเขาอยู่กันข้างในนะ รายการนี้จะมีนักแข่งที่เป็นนักแข่งในระดับอินเตอร์มาแข่งกันหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นอดีตนักแข่ง ว้าว โมโต GP โมโต 2 ค่ะ โอ้มากันเพียบเลยครับผม อุ๊ย นี่เห็นไหมน้องเบียร์อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ในเรื่องตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปพิทแรกครับ เดี๋ยวพาน้องเบียร์ไปดูนักแข่งไทยของเรานะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นี่มาเดี๋ยวกล้อง follow me มาตรงนี้ครับน้องเบียร์ครับนี่ครับ นี่คือเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ FC เขาเยอะมากเลยนะครับ คนนี้ที่เป็นนักแข่งใส่เลสซิ่งสูทอยู่เนี่ยชื่อชิปนักครินทร์อธิรัตน์บัวพัฒน์พี่ชิป เดี๋ยวเราต้องขอแทรกตัวนิดนึง โอ้ชิปมวยขออนุญาตนะขออนุญาต FC แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับน้องชิปครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่นะครับผม สวัสดีค่ะอุ๊ย ชิป เท่มากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ชิปตรงกลางชิปรู้จักน้องเบียร์ไหมครับ รู้จักครับ เอ้ยรู้จักด้วย โอ้โหเนี่ยครับวันนี้เขาจะเป็นตัวแทนมาให้กำลังใจเหล่าบรรดานักแข่งไทยของเรา วันนี้เป็นไงบ้างครับความพร้อมพูดกับเหล่าบรรดา FC หน่อย วันนี้พร้อมกว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ในเรสแรก ผมรู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง ในวันนี้ผมจะมีแผนใหม่ ใช่ครับ ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ อุ้ยแต่เมื่อวานเรสสนุกมากเลยนะ เมื่อวานในตอนออกตัวไปผมทำได้ดี แต่ในช่วงกลางเรสข้างหน้าผมค่อนข้างมีอาการเยอะ ก็เลยประคองถือว่าจบการแข่งขันโอเคแล้วครับ แต่วันนี้นะดีกว่าเดิมแน่นอนแฟนๆได้เชียร์กันแบบมันแน่ๆ ดีกว่าเดิมครับ พยายามคว้าโพเดียมมาให้ได้ โอเคอาจารย์ชิปฝากแฟนๆหน่อยว่าให้ติดตามเชียร์ยังไงบ้าง ครับฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับ ช่วยติดตามเชียร์ผมและนักแข่งไทยทุกคน ผมสังกัดทีม Honda Asia Dream Racing with Atimo แล้วก็ นอกจากชิปแล้วยัง ฝาก มี เชียร์ทีมเมทผมครับซักกอนไซดี้แล้วก็ สควอตไซดี้ด้วยเนี่ยครับมาครับมาเข้ามาถ่ายภาพโอเค เดี๋ยวตรงนี้ให้น้องเบียร์ถ่ายภาพกับพี่ๆนักแข่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวจัดหน่อยนะค ขออญาตถ่าย รับ ภาพด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเชิญเลยครับนี่พี่คนถ่ายภาพน้องเบียร์น่าจะอยู่ตรงกลางได้ไหมครับ ขยับมาตรงนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวพี่ขยับให้น้องหน่อยเรียนเชิญคุณอารักษ์เข้ามาถ่ายด้วยนะครับพี่โต้งด้วยครับพี่จุด้วยครับเรียนเชิญเลยครับนี่ครับผมก็ถือว่าวันนี้ได้รับกำลังใจที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะครับ เรามีน้องเบียร์เดอะวอยซ์ครับมาให้กำลังใจแบบนี้ พร้อมด้วยทีมผู้บริหารครับจาก Honda ครับแล้วก็นักแข่งไทยของเราเขาวันนี้นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆครับโอ้โหเก็บภาพได้เลยเอาเลยครับนี่ครับสุดยอดครับบรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอง่ายๆนะครับนี่แจกความสดใสขอบคุณครับน้องเบียร์ให้กำลังใจพี่ๆเขาหน่อยสิ ค่ะก็ขอให้ทุกคนสู้ สู้ๆนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ๆโอเคขอบคุณครับนี่ ข ค อ รับ ให้ชนะเลยค่ะ เดี๋ยวขอให้ชนะครับผม เดี๋ยวจะ อ่า เดี๋ยวจะเชียร์ติดขอบสนามเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเจอคุณอารักษ์แล้วนะครับผมให้คุณอาพูดถึงในเรื่องราวความพร้อมแล้วก็ฝากเชียร์ของเรานะครับ ก็เราในนักขี่ฮอนด้านะตอนนี้มาเด่นเนี่ยนะครับ พี่ชิปครับนักครินทร์โฮมเลสนักครินทร์ก็คงจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาหยามเกียรติได้ วันนี้
เอาเต็มที่เมื่อวานผิดพลาดตรงเรื่องยางนิดหน่อย คราวนี้วันนี้เมื่อเช้านี้ซัดแค่ยังไม่เต็มที่ 80% ก็ยังมาที่ 2 วันนี้ได้มีเฮพวกเราช่วยกันกินน้ำเยอะๆร้องเพลงชาติไทยให้มันดังกระหึ่มขึ้นมา ขอบคุณคุณอารักษ์ขอบคุณคุณจุธามาติปิงกันขอบคุณนักแข่งทุกคนนะครับโอเคเชิญผู้บริหารถ่ายรูปน้องเบียร์อยู่สักครู่นะคะลูกเชิญผู้บริหารนะครับจากเชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันแบบหนาแน่นมากเลยนะครับก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับไหนคุณอูนอยู่ไหน PPTV นี่เห็นไหมโอ้โหวันนี้ PPTV HD ครับยิงสดนะฮะให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนอกจากจะชมบรรยากาศที่สนามมี2ผู้บรรยายที่แบบต้องบอกเลยว่าสุดยอดผู้บรรยายนั่นคือทั้งอาจารย์เก๋าก็คุณนัทนะครับโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ในระหว่างนี้เราจะพาคุณผู้ชมครับขยับไปหานักแข่งไทยของเราอีก1 คนนะครับมาครับตรงนี้จะมีแชมป์ผ้าสวิตทิติวรารักษ์อยู่แถวนี้อยู่โอ้โห FC เยอะมากๆครับวันนี้ป้าน้องกลองแล้วโอเคเดี๋ยวน้องเบียร์เดินตามลงมาครับตอนนี้ให้ถ่ายภาพก่อนนะครับมาคาเวล่าแมน follow me ไปหาชิปเลยเนาะสแตมฮัลโหลสแตมอภิวัตวงศ์ธนานนท์สวัสดีครับแตมสวัสดีครับแตมเดี๋ยวรอกำลังใจก่อนแป๊บหนึ่งในระหว่างที่เรารอสาวๆให้กำลังใจมาจ้าน้องเบียร์มาจ้าน้องเบียร์มาจ้าโอ้วันนี้ครับเราอยู่กับสแตมอภิวัตวงศ์ธนานนท์เมื่อวานนี้เรสแรกผลงานเฉียบขาดมากๆเป็นไงบ้างครับวันนี้ความในเรสการแข่งขันฝากถึงผู้ชมนะครับครับก็วันนี้ก็เข้มข้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ครับวันนี้ก็ถือว่าจะทำให้ดีที่สุดครับก็ยังไงก็เกมมันแน่นอนวันนี้รอติดตามด้วยเลยครับว่า Double Winner Podium นี่จะมีให้แฟนๆได้เห็นไหมครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็หวังว่าเป้าหมายโพเดียมสูงสุดครับโอเควันนี้น้องเบียร์จ๋านี่คือพี่สแตมนี่พี่แซมรู้จักน้องเบียร์ไหมครับติดตามผลงานอยู่ใช่ไหมครับนี่วันนี้เข้ามาให้กำลังใจนักแข่งไทยของเราเมื่อวานนี้พี่สแตมจบอันดับที่1นะโอ้ยได้ฟังเก่งมากเลยค่ะเก่งไหมได้ฟังเพลงชาติไทยจากพี่สแตมครับเมื่อวานนี้กระหึ่มทั้งสนามช้างเลยโอเคให้น้องเบียร์ให้กำลังใจพี่สแตมหน่อยวันนี้ค่ะพี่สแตมเต็มที่นะคะสู้ๆค่ะเดี๋ยวจะเชียร์ติดขอบสนามเลยค่ะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณสแตมนะครับถ่ายรูปรวมหน่อยเชิญนะครับผู้บริหารครับครับเรียนเชิญเลยครับเชิญถ่ายรูปรวมหน่อยครับครูรถเลยเชิญเลยครับพี่พิตตี้ด้วยจ้าโอ้โหมีอาการพิตตี้บอกว่าน้องเบียร์สวยเกินไม่กล้าเข้าใกล้เลยจ้านี่ครับบรรยากาศสดครับที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับนี่โอ้โหพิตตี้สาวสวยพี่ๆสื่อมวลชนครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆนะครับในทุกแพลตฟอร์มมากๆเลยนะครับมานะเดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวน้องเบียร์เดินตามพี่กองมานะเราจะไปหานักแข่งไทยคนต่อไปครับไหนล่ะพี่กองอยู่ไหนพี่กองมาครับเดี๋ยวคาเมล่าแมน follow me excuse me sorry ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับมาครับตอนนี้เราจะไปที่บริเวณด้านหน้าพิษหมายเลข12ครับหมายเลข12ครับและเดี๋ยวน้องเบียร์ The Voice จะเดินตามเรามาครับพิษหมายเลข12ตอนนี้เรามีนักแข่งไทยของเราที่ทำการแข่งขันนะครับในรายการ Asia Road Racing Championship ในรุ่นใหญ่เลยนะครับนั่นคือในรุ่นซุปเปอร์ไบค์1,000cc สวัสดีครับพี่แชมป์ครับนี่ครับเมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานก็เมื่อวานครับก็มีอาการหน้าพับคือเราเลือกใช้ยางคนละแบบครับก็อาการก็มีตั้งแต่ประมาณรอบที่7พยายามขี่คุมแล้วแต่ว่ารอบนั้นอาการออกเยอะก็เลยทำให้คุมไม่อยู่ครับวันนี้เป็นไงครับในช่วงของวอร์มอัพดีขึ้นไหมเดี๋ยวผู้บริหารมาด้วยนะครับวอร์มอัพเป็นไงเมื่อเช้าดีไหมก็วอร์มอัพก็ลองยางอีกสเปคหนึ่งก็ไม่ดีเท่าที่ควรก็ช่วงการแข่งขันก็คิดว่าจะกลับไปใช้ยางตัวเดิมแต่ว่าปรับเซตติ้งให้มันลงตัวที่สุดครับนะครับคิดว่าเชิญคุณจุธามาเชิญพี่โต้งขยับขึ้นมาด้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้องเบียร์จะตามมานะครับ
เชิญผู้บริหารด้วยนะครับ คือวันเนี้ยเรามีกำลังใจนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นตัวแทนของแบบแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยที่จัดความสดใสมามอบให้นะครับ น้องเบียร์จ๋นะรบกวนมาตรงนี้หน่อยค่ะนี่ครับ เดี๋ยวพี่ก๊อกจะแนะนำให้รู้จักครับ คนนี้ชื่อพี่แชมป์ภาสวิทย์ทิติวรารักษ์ชื่อพี่แชมป์ภาคภาสวิทย์นี่แค่ชื่อก็แบบแค่ชื่อก็จะเป็นแชมป์แล้วด้วยวะพี่เขาแข่งในรุ่นใหญ่เลยรุ่น1,000ccนะครับผมวันนี้อยากให้น้องเบียร์ให้กำลังใจพี่แชมป์หน่อยนักแข่งไทยของเราพี่แชมป์สู้ๆนะคะทำให้เต็มที่ค่ะโอ้โหกำลังใจมาแบบนี้เป็นไงบ้างครับชื่นใจครับชื่นใจคือกำลังใจจากทางบ้านก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณอารักษ์เดี๋ยวให้คุณอารักษ์แบบพูดถึงกับอย่างที่เมื่อกี้น้องแชมป์บอกว่ามีปัญหาจากเรื่องยางวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เขาเปลี่ยนเซตใหม่เมื่อคืนนี้อยู่จนดึกเลยวันนี้เดี๋ยวคอยดูคุณแชมป์โดยมากไม่ค่อยพูดแต่ว่าพอลงขึ้นมาปิดหมวกกีฬานี้ไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีอะไรมีแต่ว่าแชมป์ก็คือแชมป์ดูเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพร่วมกันสักครู่หนึ่งนะครับเชิญพี่สื่อนะครับถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะครับกับพี่แชมป์เชิญเลยครับผู้บริหารเชิญเลยครับแล้วก็ตอนนี้มีคุณโอ๊ตครับคุณตนัยสิริชาญวิทยารมณ์ครับกรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับมาร่วมให้กำลังใจด้วยนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ต้องเรียกได้ว่าคึกคักมากๆครับในเอเชียโรดเรซิ่งแชมเปี้ยนชิพนี่ครับโอ้โหคึกคักจริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ๆถ่ายแป๊บหนึ่งผมจะขออนุญาตสอบถามเรียนถามความรู้สึกของคุณโอ๊ตหน่อยคุณตนัยสิริชาญวิทยารมณ์นิดนึงนะครับวันนี้รู้สึกคึกคักกว่าทุกครั้งครับที่จัดมาครับคุณโอ๊ตครับอยากให้พูดถึงบรรยากาศแล้วก็อยากให้ส่งกำลังใจฝากถึงนักแข่งไทยทุกคนนะครับนี่วันนี้ทำไมสนามนี้ทุกคนมาเชียร์แชมป์เป็นพิเศษนะปกติไม่เยอะขนาดนี้นะฮะมาเชียร์แชมป์ใช่ไหมฮะมาเชียร์ซิโมครับก็สนามนี้ก็ถือว่าต้องเบียร์นะครับที่มาชมการแข่งขันแล้วก็ช่วยสร้างการรับรู้กับมอเตอร์สปอร์ตต่อไปก็ได้แฟนๆผมว่ามีแฟนๆในนี้ที่เป็นแฟนคุณเบียร์อีกเยอะมากที่เข้ามาสนามช้างเพื่อมาดูการแข่งขันนะครับก็ทำให้ได้รู้จักนักแข่งไทยได้เป็นกำลังใจให้นักแข่งไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณคุณเบียร์มากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแชมป์ด้วยนะครับผมขอบคุณคุณโอ๊ตครับขอบคุณโอ๊ตนะครับครับผมนี่ครับผมคุณตนัยสิริชาญวิทยารมณ์นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นก่อนเดี๋ยวให้น้องเบียร์เดินตามมานะครับมาคาร์บิลแมน follow me มาครับเหนื่อยหน่อยนึงนะครับเหนื่อยหน่อยนึงโอ้โหสาวๆเพียบเลยนะครับเราจะไปที่ตรงไหนครับชี้เป้ามาครับพี่กองครับผมนี่Honda Racing Thailand ครับ Honda Racing Thailand น้องมิกซ์กับน้องไมค์คิวเดี๋ยวยืนขึ้นกับลูกนานๆเราจะมีเนี่ยครับพี่เบียร์คนสวยมาให้กำลังใจพวกเราแบบนี้คนไหนมิกนะมิกนะครับมิกอยู่นี่น้องเบียร์จ๋า2 คนนี้น้องเขาเป็นนักแข่งจากเรียกได้ว่าขยับมานิดนึงจ้ะขยับมานิดนึงตรงไหนจ๊ะขยับไปตรงกลางขยับไม่น้อยจะได้แบบได้เฟรมได้เห็นตรงกลางด้วยโอเคจ้ะน้องเบียร์จ๋านี่คือ2 นักแข่งที่ทาง Honda ไทย Honda เรียกได้ว่าอยู่ใน Academy สร้างขึ้นมาตั้งใจที่จะแบบอยากให้เป็นนักแข่งในระดับอินเตอร์สุดยอดเลยค่ะน้องยังอายุน้อยๆอยู่มิกเท่าไหร่ครับ17ครับ17ไมค์คิว19เองเด็กๆอยู่นะครับทาง Honda นี่ตั้งใจที่อยากจะให้เป็นนักแข่งในระดับมืออาชีพนะครับให้กำลังใจน้องๆหน่อยถ้าเริ่มแต่ตอนนี้รับรองอีกไกลค่ะอนาคตนะคะยังไงวันนี้ก็ทำให้เต็มที่นะคะเต็มที่สู้ๆค่ะนี่นะครับผมเดี๋ยวให้น้องมิกซ์ครับพูดถึงแบบวันนี้แล้วก็ฝากถึงแฟนๆหน่อยว่าความพร้อมเป็นอย่างไรบ้างก็สำหรับวันนี้ครับก็จะนำข้อผิดพลาดจากเลส1เมื่อวานครับมาแก้ไขในวันนี้ก็วันนี้จะนำโพเดียมมาฝากแฟนๆชาวไทยให้ได้ครับแล้วก็ฝากติดตามทุกคนแล้วฝากติดตามไทย Honda ด้วยครับให้ไมค์คิวหน่อยไมค์คิวสักหน่อยลูกครับของผมก็สำหรับวันนี้ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีกว่าเมื่อวานครับจะนำข้อผิดพลาดของเมื่อวานมาแก้ไขในวันนี้ครับขอบคุณครับคือเราได้ฟังคุณอารักษ์พูดให้กำลังใจหลายๆคนแล้วผมขออนุญาตอยากให้เป็น
เป็นโค้ชใช่ไหมปีนี้มาเป็นโค้ชใช่ไหมครับคุณอารักษ์พูดถึงน้องๆหน่อยแล้วให้เราฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยครับค่ะสำหรับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่มาเชียร์แล้วก็มาชมนักแข่งไทยทุกๆคนนะคะก็ต้องบอกเลยว่าน้องสองคนนี้คืออายุยังน้อยดูหน้าตาหล่อเหลาด้วยนะคะก็ยังไงก็ต้องฝากเชียร์น้องๆเพราะว่าเป็นโครงสร้างของ Honda ที่จะสร้างนักแข่งที่อายุน้อยขึ้นมาชิงแชมป์เอเชียในระดับเอเชียน้องๆก็บอกไปหมดแล้วว่าจะคว้าโพเดียมสำหรับสนามโฮมเรสให้ได้ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีม Honda Racing Thailand ด้วยค่ะและคุณอารักษ์อีกครั้งหนึ่งขาดไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ผลักดันมุกระดาปีที่แล้วเราเห็นเขาไฟกันในสนามปีนี้ให้นั่งแล้วนะครับยังไงครับคุณอารักษ์ครับเพราะว่ามุกเขาเป็นคนที่เก่งมากแล้วนะครับเขาก็ต้องอยากถ่ายทอดความเก่งให้สู่ไมค์คิวแล้วก็ให้สู่มิกเพราะว่าเขาไม่อยากจะดังคนเดียวเขาอยากให้น้องๆดังมั่งจริงๆนะฮะเมื่อวานถ้ามีแบ่งเกรดนะที่1ที่2ไปแล้วโอ้ครั้งแรกเลยนะที่ได้แข่งกันกับพวกนานาชาติแล้วก็ไม่เคยขี่รุ่น600มาก่อนมุกนี่เยี่ยมมากนักแข่งนี่ยอดครับผมวันนี้เราจะฟังเสียงเพลงชาติไทยให้กระหึ่มครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันและเชิญคุณโอ๊ตด้วยนะครับคุณตนัยสิริครับผมเรียนเชิญอีก1รอบครับแล้วก็น้องเบียร์ด้วยนะจ๊ะถ่ายภาพร่วมกันกับน้องๆพร้อมด้วยผู้บริหารทีมโค้ชด้วยพี่ฟิล์มเชิญพี่ฟิล์มด้วยนะครับมีคุณเนี่ยครับฝั่งนี้มีพี่โต้มีคุณจุธามาศอินทริงการนันท์นะครับเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเลยนะครับนี่ครับกำลังใจครับผมเรียกได้ว่าวันนี้พี่ๆสื่อมากันเพียบน้องเบียร์อาจจะร้อนหน่อยนะลูกวันนี้นะสู้ๆนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะวันนี้เนี่ยครับโอ้โหต้องขอบคุณละครับเหล่าบรรดากำลังใจครับรวมไปถึงแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตและก็พี่ๆสื่อมวลชนครับที่มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้ในช่วงพิทวอล์กนี่คือเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับป้าเดี๋ยวเรามีอีกเดี๋ยวเรามาพิทที่15หน่อยนึงครับเรามีนักแข่งไทยอีก1คนนะครับคุณผู้ชมครับที่ร่วมลงทำการแข่งขันแต่เนื่องจากสนามแรกครับเจ้าตัวไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้มีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้มาให้กำลังใจหน่อยนึงครับโฟร์ธ รัชพงษ์วิไลโรจน์นะครับนี่ครับเจ้าตัวอยู่หรือเปล่าไม่รู้เจ้าตัวไม่อยู่เดี๋ยวบอกน้องเบียร์หน่อยนึงน้องเบียร์จ๋าเรามีนักแข่งไทยอีกคนหนึ่งชื่อโฟร์ธ รัชพงษ์วิไลโรจน์นี่แหละรถแข่งเขาแต่วันนี้พี่โฟร์ธเขามีการบาดเจ็บมาแข่งไม่ได้นะครับอยากให้น้องเบียร์ฝากให้กำลังใจพี่โฟร์ธหน่อยครับผมพี่โฟร์ธคะหายไวๆนะคะหายไวๆแล้วกลับมาแข่งไวๆนะคะรอเชียร์อยู่ค่ะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเบียร์ครับช่วยจับป้ายหน่อยช่วยถือตรงนี้หน่อยนะครับนี่ครับผมกำลังใจครับส่งให้โฟร์ธ รัชพงษ์วิไลโรจน์นะครับบอกเลยว่าสุดยอดแน่ๆนะครับมาคาวิล่าแมนวันพิษไปอีก1นะครับเดี๋ยวน้องเบียร์เดินตามมาครับในระหว่างนี้เราจะไปที่พิษหมายเลข23ครับนั่นคือพิษของทีมแข่งไทยของเรา1ทีมที่ต้องบอกเลยว่าทีมนี้จัดเต็มตลอดนะครับนั่นคือทีมแข่ง East NJT Racing Team ครับพิทนัมเบอร์23สู้ๆครับคาเมล่าแมนขออีกทีพูดให้กำลังใจโอ้โหตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากๆครับสำหรับเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ2024 สนามแรกนะครับนี่มีน้องๆนักเรียนมาด้วยเหรอว้าวขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขออนุญาตผ่านทางนิดนึงนะครับคุณพี่ครับโอ้ยมาแชลเรานี่ก็แบบนะทำงานเหนื่อยๆต้องมาขอแบบอย่างนี้บ้างอยากได้กำลังใจจากเหล่าบรรดาเราอยู่กันที่พิทหมายเลข23ครับEast NJT Racing Team สุดยอดสวัสดีครับน้องกุ๊กกิ๊กสวยพี่บอลเดี๋ยวต้องให้พี่บอลแบบเป็นตัวแทนก่อนนะครับพูดถึงแบบในองค์รวมเขาเรียกว่าในภาพรวมสิของการแข่งขันรายการนี้คือน้องกี่คนนะของเรา4 คนลงทำการแข่งขันในรุ่นเดียวกันเลยนั่นคือ250 ซีซียังไงถึงแบบมีเป้าหมายยังไงถึงแบบอยากให้น้องๆลงแข่งขันในรุ่นนี้ตั้ง4 คนก็หลายๆคนเนี่ยรูปร่างแล้วก็สรีระเนี่ยคล้ายๆกันแล้วก็ถนัดในรถรุ่นนี้ก็เลย
ส่งทีเดียว 4 คนเลยครับก็ มีใครบ้างแนะนำน้องๆหน่อย ก็จะมีวลิตนะครับแล้วก็ฟิวนะครับแล้วก็น้องเกมน้องกันครับกันที่จะเป็นไวการ์ดใช่ครับผม เด็กสุดแล้ว เด็กสุดแล้วครับและแสบสุดด้วย เด็กสุดด้วย เดี๋ยวต้องรอกำลังใจวันนี้พี่ก๊อกเอากำลังใจมาฝาก บอกเลยว่ากำลังใจนี้แบบนะดีมากๆดีมากๆ แล้วก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วครับ เด็กๆครับ ไม่นั่งครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับนี่กำลังใจโดยน้องเบียร์โว้ย สวัสดีค่ะ น้องเบียร์จ๋า ค่ะ คือเป็นน้องๆนักแข่งในสังกัด East NJT Racing Team เป็นทีมแข่งของประเทศไทยนี่ครับน้อง4 คนนี่ลงทำการแข่งขันในรุ่นเอเชียโปรดักชั่น250 cc ก็เดี๋ยวถามน้องๆก่อน รู้จักเบียร์ไหมครับ รู้จักอยู่ครับ รู้จักไหมครับ รู้จักครับ รู้จักไหมครับ รู้ครับ รู้จักไหมครับ ครับ น้องคนนี้อายุน้อยสุด น้องกันอายุเท่าไหร่นะ13 ปีเอง อายุน้อยมาก 3 ปี โอ้โห ส่วนคนนี้เป็นทีมโค้ชพี่บอลตัวตึง ค่ะ นะครับ ให้ สวัสดี เบียร์ ค่ะ ครับให้กำลังใจน้องๆนักแข่งทั้ง 4 คนของทีม East NJT หนะครับ ค่ะก็อยากให้นักแข่งทุกๆคนนะคะ ตั้งใจทำให้เต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวจะส่งพลังใจไปให้ค่ะ โอ้โหน้องเบียร์จ๋ารบกวนถ่ายภาพคู่กับเหล่าบรรดาน้องๆนักแข่ง แล้วก็ทีมผู้บริหารด้วยนะเชิญเลยครับ ตรงไหนดีครับเชิญเลยครับ โอ้โห นี่ครับเชิญที่สื่อมวลชนเลยนะครับวันนี้กำลังรถหลานจริงๆ ได้รับข้อมูลมาว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องฟิล์มด้วยปิยวัฒน์ปทุมยศนะครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์ด้วยครับฟิล์มครับนี่ครับเชิญเลยครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมกำลังใจจากน้องเบียร์ The Voice ครับบอกไปแล้วว่าส่งถึงพี่ๆทุกคนพี่ๆสู้นะครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งครับเดี๋ยวในระหว่างนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงบรรยากาศไลฟ์สดตรงนี้นะครับผมน้องเบียร์จ๋านะครับสุดท้ายแล้วค่ะเป็นไงบ้างครับมาเห็นแบบบรรยากาศคึกคักไหม คือคักมากค่ะตื่นเต้นมากอยากเห็นตอนแข่งแล้ว ใช่ป่ะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนพอเห็นกำลังใจแบบนี้เป็นไงบ้างครับสู้ไหวไหม ไหวค่ะไหวแน่ นะครับอีกหนึ่งครั้งอยากให้น้องเบียร์ฝากให้กำลังใจน้องๆนักแข่งทีมแข่งไทยทุกๆคนหน่อยครับแบบฝากหน่อยครับกำลังใจอีกหนึ่งครั้งค่ะ ทีมนักแข่งของไทยทุกๆคนนะคะ ตั้งใจแข่งให้เต็มที่ค่ะเดี๋ยวจะส่งพลังใจจากข้างสนามไปให้เลยค่ะโอเคครับรับรองว่าวันนี้เดี๋ยวน้องเบียร์ก็จะไปถือป้ายมินิบอร์ดด้วยมินิในบริเวณหน้ากริดสตาร์ทนะครับ2รุ่นด้วยกันนะรู้สึกจะเป็นรุ่นซูเปอร์สปอร์ต600แล้วก็รุ่น S ซูเปอร์ไบค์1,000cc ด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องเบียร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับและขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ด้วยนะครับเจอกันในเรสครับผม